sunai se chwng nok tago. Chwng o loan bai khe sunai chwng bo jaga tongnai. Chwngno help khai twi bubagra chini. Chwng tongthai jaga phano mana nango. Chwng bai khe bo jaga thanai chwng. Bangladesh ni borok ya bwla chwng sorkari jaga borok borok aswk bosor nugwi tongkha. Chwngno borok saya tamo hothat phai sabai. Chwng belai kheno chaya wngwi baya, wngwi baya wngwi tongo. Abono chwng bubagrano koyo, chini neta netirokno koyo. Chwngno chubathung, chwngno help khaithung, chwngno tongthai jaga rwthung, erpore borok kha jaga phano twlangthung. Chwng obono koyo. Chini phola se mwthang diya, nugo khakchang diya. Yabo miking khlai thang baio. Satani pore no noro no kono di. No khali khe di ni sai thang baio. Motakhe ang choro nai pegan ta. Eko sono notice rwmani to, bo maso sopai khe mo. 2 tarik o. Tal no April ni 2 tarik o. April ni 2 tarik o rwkha first ni notice. Erpore khe lot ni hingkha khe koi tarik rw phaikha mo? 11 tarik o. Hingkhe obono bagwi no chwng norokno duibar notice rwjak kha. Chwngno manwi nokni manwi sorkar di, nokni nok twlangjaknai sorkarni jaga sorkar twlangnai hinwi sao. Hingkhe chwng tabuk twlangjak kha khe chwng boro tongnai. Chwng tabuk oro nokni uthok twlangjak kha khe chwng nokno bo koyo, chwng bubagrano bo koyo. Chini khoti puron ban chwng mana nango, loan nai se chwng nok tago. Chwng o loan bai khe sunai chwng bo jaga tongnai. Chwngno help khai twi bubagra chini. Chwng tongthai jaga phano mana nango. Chwng bai khe bo jaga thanai chwng. Bangladesh ni borok ya bwla chwng sorkari jaga borok borok aswk bosor nugwi tongkha. Chwngno borok saya tamo hothat phai sabai. Chwng belai kheno chaya wngwi baya, thwi baya wngwi tongo. Abono chwng bubagrano koyo, chini neta netirokno koyo. Chwngno chubathung, chwngno help khaithung, chwngno tongthai jaga rwthung, erpore borok kha jaga phano twlangthung. Chwng obono koyo. Chini phola se mwthang diya, nugo khakchang diya. Yabo miking khlai thang baio. Satani pore no noro no kono di. No khali khe di ni sai thang baio. Belai ni wana o chwng. Bubagrano bo koyo, chini Ranjit sir no bo koyo. Phai kisa nai phai, chuba phai chwngno. Chwng bo jaga tongnai, bo jaga o thanai. Belai kheno wana o chwng. Chwng kwbangma chwng din tongkha. Kagoj potro khlai tei chwng. Bisi bisi tongkha aro jaga. Tongmani to chwng 20 bosor no kasa kaisa kha chwng. Tokon aro document khaya chwng para o thangwi putro rwio. Norok hwnkha khe 30 bosor jaga o jaga pai khe tongphai, MDA business khaite khaite tongphai. Business khaite khaite chwng oro jaga pai nok bara tongo se hinwi chwng tongjago ta, loan nawi tangkha ta. Hwnkhe chwng loan nawi ST corporation loan nakha kaisa, bank o nakha. Obo tamo chwng tamo khe sunai. Chwngno nok baimani bo khoti puron riya hwno. Hwnkhe chwng o loan no tamo khe sunai, chwng bo jaga thanai. Obo chini kotorokno chwng koyo. Kisa phainai khe twi chini Ranjit sir, chini bubagra bo chwngno help khai twi kisa chubathung. Chwng to bo jagani borok, chwng o jagani borokno. Boni bwsano chwng. Obono chini koimung. Chwngno kisa help khaiwi chuba phaithung. Chwngno puron, khoti puron bo riya, tongthai jaga bo riya, hwnkhe chwng bo jaga thanai. Sombar ni dino norok nok khali khe ma rwnai hinwi sao, miya horo to o mutri maya. Tini bahaino soknani chanani kono phano bus maya. Nai norok je jaga paimani, o je jaga phalnai norok no jaga phalnai, bo khe biyang ni bo jaga o tong, bo khe puila norok je pailai, bo khe bo bahai khlai khlai pailai. Jaga phalnai hwnkhe to oro ta bo oro Agartala ni no. Tamo sukya bai mana no, ano bai nwng to bwsai bwsa kwrwi. Kaisa jaga khali tongo, nwng chwng narwkjakno, nwng obo narwgwi rwdi. Nwng narwgwi nok tangwi tongdi, hwnkhe ang rang kwrwi tang khe nok tangna ba, hwnkhe loan nawi phano tangdi. Hwnkhe loan nawi tangwi bo loan thubaiya hwnkha khe, kunu kisa ang to saimanya, je kunu wng thangkha khe norok ani ukuluk ma bachanai hinwi borokno ba ang sakha. Tei miya rogo bo ang bongno swngo, buko norok tabo ano tamo saijo khaiya. Yang tabuk ani document bo kwrwi oro, para o sang voter, oro voter list kwrwi hwnkha khe kunu khoti puron bo maya hinwi khwnao, miya bo sapaikha, council sapai nai, o kokno bo twi, teibo bokhorogo chabwi maya ang. Oro document bo kwrwi hwnkhe, chwngno khoti puron maya hinwi sao, oro document kwrwi khe. Hwnkhe tabuk ani loan bo subaiya. Hwnkhe tongthai jaga bo borok rwya hwno, hwnkhe chwng bo jaga thanai. Chwng bokhorok chabwi bo maya. Abono chwng chini kormo khe chini montri rokno chwng koyo, chini Ranjit sir no phai chwngno nai phaito. O kokno khwnawi bo bwkhao uansukto bini bwsarokno. Chini bubagrano bo chwng koyo. Chwngno phai nai phaito, chwng bo jagao thai. Chwng aswk bosor khlai tongmani walai khlaijakya, tabuk chwng khlaijakma hai wng tongo. Bo jaga thanai chwng. Bwswk bwswk kwrwi loan nawi se nok tangwi nang loan se kwmaya kho. Ang sajwk bwsabo logi masa ma kwrwi. Chabwi maya, uansugwi maya. Obo swk siya. Aswk no koi mani. Acha, kaka. Chwng o jaga o sai mankha, o jaga ni lukurok tei oroni borok chwngno kwrwng hoka, kwrwngmani yagulo chwngno borok saka je o jaga nok sai mano Abhoynagar bridge gana guni ba pura je chini twi ma thamani Agartala o Howrah wngthung tei o chini Abhoynagar Radhanagar twi je thangmani a gana o kwbangma nok rok tangjak tongo, je jaga o chini borok bo tongo, bongni borok bo o jaga tongo. To tongmani bisingo no borok onek kwbangma bisi romwi o jaga tongkha, a nok bo o jaga no ang bo nukjak, cherai phuru ni simi no o jaga kwbangma nok tongo agini simi no. To tongmani bisingo tabuk sorkar rok bongno smart city project ni under o o jaga development khainani bagwi o nok rokno tisanani bagwi bongno notice rijak kha. Eviction ni bagwi direct final warning rikha bongno, Monday o bongno eviction khainai hinwi. Thik ase, smart city to khaina nango, city development khaina nango, chwng teibo bwskango thangna nango. Kintu kok khe omo hai se chwng nukha, jara ayang nang ni phainai rok, Bangladesh ni phainai, Bihar ni phai agoi tongnai Radhanagar gana o agi kwbangma bosti tongmani. Bongno bo uthogwi rinani bagwi bongno bo samani, borok andolon khaikha, onek kisu khaikha, amoni yagulo bongno quarter tangwi rijakha. Tabuk chini bo, chini TISF ni hoite chwng omono bongni logi bwchakha, bongni logi omono chwng bong torof hoite chwng demand khainai. Thik ase, nok to nok swbai di, development khai di, kintu borok ni bagwi bo kisa uansuk di, karon borok bo to chini desh ni tei chini o ha ni jonota no. To norok saimana nangano, ba borok phano uansukna dorkar je nwng tabuk phatsa khe nok uthogwi rikha hwnkhe biyang thanai, tabuk hai se watwi hainani din phai tong. O jaga to aswk kotor camp bo kwrwi bongno kun jaga tonnani. Chini o jaga je club tongo, even a club porjonto se khopjagwi tongo. Club o bo aswk borokno jaga rimaya, aswk enough jaga to o jaga kwrwi. To aboni bagwi chwng koinai tei chwng chini demand tongnai, bongni bagwi kaisa bongno bo abason ba bongno quarter tangwi rijak thung. Aboni yagulo borok o jagani sena kai senani eviction khainani wngthung. Tai borokno teibo kwbang somoi rijaknani bagwi koijago, karon o jaga norok news channel ni hoite nok nugwi mannai kwbang borok tabuk kaplaijak, tei nok rok khululai tongo, ba o jaga biyang thanai kwbangma wanajaklai tongo, karon borok already agino kami amchai yakarwi borok o jaga o sei phaibaikha. To chini norokni torof hoite tei chini TSM torof hoite chwng obono chini government no jara tongnai, tabuk jara BJP government tongnai rokno state ni bongno chwng demand khainai omono, jate o jagani lukurokni logi rai bichar uansugwi khaijak thung, tai borokno abason tangnani bagwi jaga riwi bongno nok tangwi tei bongni o je nok swbainani omono jora rijaknani bagwi chwng nong torof hoite koijak. TISF ni torof theke atwi kuno uansukma da tong? Chwng TISF ni hoite Smart City Director, Secretary eba Mayor eba SDM bai malainani kuno uansukma da tong? Chwng already miya jephuru saimankha, chwng aphuru no o jagani je Mayor Agartala ni Deepak Majumdar bo bai bo chwng kok saka, bo out of station, bo o jaga phaikhe chwng malainai. Even omo to oroni MLA to Sudhir Rai Barman, chwng bono bo contact khaikha, bo bo Agartala o kwrwi, out of station, bo bo phaikhe bo bo malainai. Karon nwng o area ni jara jara tak responsible person jemon mayor tongo, tapore nini o jagani MLA to main, bini, bo se joto kisu naikani khainai. So MLA bai chwng khwnani bisingo no malainai, malai chwng tam tam bebosta khaiman chwng abono nainai.